Luka bung 16. Sumkem diktatlou gentehna. Huan Jesu'n a nungzuite kiangah hiai thu leng a gen hi: Mi sumhau kuahiam in sumkem mi a nei a, huai mi'n a sum a zat beisak thu a kiangah a hek uhi. Huchiin aman a sam a, a kiangah, Na tungtang thu ka zak bangchidan ahia? Na sumkep thu hon pe lut in, tu ban siah sumkem in na pang thei nawn kei ding, a chi hi. Sumkempan a lungsim in, Ka pu in ka sumkep hon tawpsak ding hi a, bangchiin ka hih ta dia le? Lei toh ka ngap kei a, khutdoh lah ka zum ngal a, sumkep a hon tawpsak hun chiangin a inte ua hon omsak theihna ding un, ka hihdan ding ka thei ta, a chi hi. Huchiin a toupa sumbate a sam chiat a, a masapen kiangah, Ka pu lakah bangzah na ba a? a chi hi. Aman, Thautehna dan 100, a chi a. Aman a kiangah, Na lailai inla, tu meng inla, 50 gelh in, a chi hi. Midang kiangah, Nang bangzah na ba a? a chi a. Aman, Buhtehna dan 100, a chi a. Aman a kiangah, Na lailai inla, 80 gelh in, a chi hi. Huan a pu in sumkempa diklou a lem theih ziakin a phat hi. Vak tate sangin hiai khovel tate a tulai thu ua a pil zawk ziak un. Muanhuaina. Kon hilh ahi, diktatlouhna sum in nou adingin lawm bawl un. Sum a bei hun chiang a tangtawna a omna a, a hon omsakna ding un. Kuapeuh tawmchik tunga ginomlou tampi tungah leng a ginom kei uhi. Sum lem tunga bawn na ginom kei uleh kuan ahia hauhna dik noute hon kemsak ding? Midang tunga bawn na ginom kei un, noumau a kuain hon pe ta dia? Sikha kuamah in heutu nih na a sem kop thei kei, khat huaiin khat a deih ding, ahihkeileh khat gumin khat a musit ding. Pathian leh sum na na sem kop thei kei ding uh, a chi hi. Pharisaite salhna. Huan Pharisai sum deihtaten huai thu tengteng a za ua, a nuihsan uhi. Huchiin aman a kiang uah, Mi mitmuh a kisiamtangsak na hi uh, himahleh Pathian in na lungtang uh a thei a, mihing laka a pahtawi uh Pathian mitmuhin kihhuaipi ahi. Dan leh zawlneite Johan hong om tanin a om a, huai nungsiah Pathian lalgam tanchinhoih a gen ua, michihin pawng lut a sawm uhi. Himahleh dan thu sutvom neuchik a man sangin lei leh van a manthat a baihlam zaw hi. Kuapeuh a zi ma a, a dang nei angkawm ahi. Kuapeuh mi zi maksa nei angkawm ahi. Mihausa leh Lazarus. Huan mihausa kuahiam a om a, puan sandup leh puan malngat a silh a, nitengin nuamsa takin a om hi. A min Lazarus, khutdoh meima a pumdim, a kongkhak bul a a lum hi. Mihausa dohkan ah a khateh nen kia a nek a lunggulh a, uiten a meimate a liahsak uhi. Huan hichi a hong hi a, khutdohpa a si a, angelten a paipih ua, Abraham ang sung ah a koih uhi. Mihausa leng a si a, vuiin om ta hi. Huan misi khua ah gimthuakin a om a, a dak touh leh gamlapi ah Abraham leh a ang sunga Lazar om a mu ta hi. A kikou a, Pa Abraham, ka tungah zahngaiin Lazarus hon sawl inla, tui ah a khutzung muk diah henla, ka lei hihvotna dingin hiai meikuang ah ka gim mahmah hi, a chi hi. Himahleh Abraham in, Ka tapa, nang na dam laiin thil hoih na mu a, huchi mah bangin Lazarus in thil hoih mu lou a muh theih tan la. Himahleh tuin amah zaw hiai ah khamuang takin a om a, nang zaw gim na hi ta ve. Huailou leng hiai akipan nou kianga paitumte a pai theihlouhna ding un leh kuamah huai akipan kou kiang a hong kai theihlouhna ding un, kou leh nou kikal ah guam thukpi koihdetin a om hi, a chi hi. Huan aman, Ahihleh Pa, amah ka pa inn ah paisak ding bekin ka hon ngen hi. Sanggam pasal nga ka nei a, huai gimthuakna mun ah a hong pai kha ding uh, a chih a kiang uah va hilh leh, a chi hi. Abraham in, Mosi leh zawlneite a nei ve ua oi, huai mite thu ngai le uh a ki, a chi hi. Huan aman, Pa Abraham, hilou e, misi laka mi hilhial a kiang uah va hoh leh a kisik ding uh, a chi hi. Aman a kiangah, Mosi leh zawlneite thu a ngaih kei un zaw, misi laka mi thou nawn hoh mahleh leng a taksang tuan kei ding uh, a chi hi.